Yes, abanyeshuri rero batanu birukanwe burundu bazira kureba amashusho ya Baritazari. Yes, abanyeshuri rero batanu bigaga mu ishuri ryisumbuye rya Rice di Kamagara riherereye mu mujyi wa Walungu mu burasirazuba rero bwa Kongo muri Kivu y'Amajyepfo. Birukanwe rero bazira ko barebye amashusho y'urukozasoni ya Baritazari. Baritazari rero Ebanga Engoga yahoze ari umuyobozi w'urwego rukora iperereza ku byaha bimunga ubukungu mu gihugu rero cya Guinea Equatorial. Akaba rero aheruka kumenyekana kubera amashusho y'urukozasoni yashyizwe hanze amugaragaza asambana n'abagore bakomeye abagera rero kuri 400. Abanyeshuri rero batanu birukanwe burundu kubera ko barebye aya mashusho y'urukozasoni aya Baritazari rero mu gihe cy'amasomo, ndetse ngo rero na mwarimu yari ari imbere yabo arimo rero kwigisha nk'uko byasobanuwe n'umwe rero mu bayobora Leon di Kamagara. Yakomeje rero asobanura ko abanyeshuri barebaga ayo mashusho muri telefone y'umwe muri bo. Iki cyemezo rero kikaba cyateje impaka mu buyobozi bw'ishuri mu cyumweru rero gishize, ariko birangira aba bana bahanwe by'intangarugero. Aba bana rero bose birukanwe bagendeye ku mategeko ya kiriya kigo agenga rero imyitwarire y'abanyeshuri, bakaba bigaga mu mwaka wa 3 w'amashuri yisumbuye. Izina rero Baritazari Ebanga Engoga riracyavugwa ku mbuga nkoranyambaga kubera rero amashusho ye yagiye hanze asambana n'abagore bagiye batandukanye. Igihe rero hari abavuga ko aya mashusho ye yagiye hanze bikozwe mu bushake bw'inzego z'ubutasi z'igihugu cye rero mu rwego rwo kwanduza izina rye nk'umuntu rero washoboraga kuba yasimbura perezida wa kiriya gihugu. Ngayo rero zacu zakadasohoka ntabwo twagenda tutababwiye ko indege ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yaherukaga gutira mu Bufaransa yagonze. Indege rero nshya iri muri ebyiri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yaherukaga gutira mu rwego rwo kuzamura sosiyete yayo ya Congo Airways ikora ubwikorezi bwo mu kirere yagonze. Kabiri rero tariki ya 12 Ugushyingo nibwo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yakiriye indege yo mu bwoko bwa Boeing 737-800 mbere rero yindi nkayo yakiriye kuwa mbere w'iki cyumweru. Ni indege rero iki gihugu cyerukaga gutizwa na sosiyete y'indege ya Air France yo mu Bufaransa. Amakuru rero akaba avuga ko iriya ndege yakoze impanuka mu ijoro ryakeye ubwo yagonganaga n'indi nini yo mu bwoko rero bwa A320-200 ya sosiyete rero ya kampani ya Africaine de l'Aviation izwi rero nka CIA. Impanuka rero yabereye ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Nidigiri i Kinshasa. Amakuru rero aturuka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo avuga ko iyi ndege yangiritse ibaba ry'ibumoso, bityo rero ikaba igomba kubanza kongera gusanwa mbere rero yuko isubira mu kazi. Kugatanira tariki ya 15 Ugushyingo nibwo Congo Airways yongeye kugusubukura ibikorwa byo gutwara abantu n'ibintu mu kirere nyuma rero y'igihe byari byarahagaze, bitewe rero nuko iyi sosiyete yari isigaranye indege imwe rukumbi. Kuri ubu rero Congo Airways yari irimo ikorera ingendo mu byerekezo bitanu by'imbere muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, birimo rero imijyi ya Lubumbashi, Kindu, Kananga, Kisangani ndetse na Mbandaka. Ngayo nguko rero zacu zakadasohoka naho dusubikiye amakuru yacu. Ngoma nakubwira ngo niba utarakora subscribe wakora subscribe kugira ngo amakuru yacu ajya kugeraho. Umwari kumwe rero nanjye Dani Dash, Imana ibarinde. Ciao ciao.